¿Sabías que necesitas aspirar tu colchón? Mira todo el sucio oculto que tenía mi colchón. Y gracias a Dios que conseguí esta maravillosa aspiradora de colchón, estoy libre de ácaros y de sucio. Es genial porque emite calor y una luz ultravioleta que elimina completamente cualquier suciedad de forma efectiva y dejará tu colchón como nuevo, además te librará de cualquier alergia y la picazón que te producen los ácaros de tu cama. Definitivamente te lo recomiendo al 100% para que limpies tu colchón, almohadas, cojines y muebles, pídelo ya en mi carrito naranja.